Regardez bien le fond du salon. Une silhouette apparaît, immobile. Le chien la voit immédiatement. Il grogne, il s'approche, il comprend qu'il y a quelque chose. Et au moment où il attaque, la silhouette disparaît. Pas de fuite, pas de bruit, juste, plus rien. Alors dites-moi, qu'est-ce que le chien a essayé d'attaquer ? Qu'est-ce que le chien a essayé d'attaquer ?